CZS cable clear tu zong zong te che baivek ole Noel wanal ruat pui kania chanchin thar langsar zwa te ngai thla ang Kolasip traffic police te chuan April ni khat sang ni somni pathum atangin two wheeler helmet ISI mo BSI mark chuang lo khum te chu an manzel to dona danina phut angin ashem na poisa an joy tir to don Selui group YMA in khom pui sai phai na ya namdang pasal nei ten in le lo driver certificate de sarkar na thlangin mizo ni na chanvo reng nei thei to lo turin ani le thla bituk ni ro se ti le ramri chungchanga malang na atan special budget siam ni ro se ti te an pom vo in chanho dar thum khan se lui bial tu MLA pulrin sang ral te chuan sai phai panchayat bhavan VC house chu sai phai khotlang in tangkai taka an man turin a hong chanchin kim changzo kin ngai thla ang Kolasip traffic police te chuan April ni khat sang ni sommi pathuma tangin two wheeler helmet ISI emo BSI mark chuang lo khum te chu an manzel to dona danina phut angin ashem na poisa an joy tir to don hewang yang Kolasip traffic police OC SI rual chuan dan bo chia man omlo turin sarkar phal helmet chaw khum turin two wheeler khal tu te angen ani Selui group YMA in khom pui sai phai ne ya namdang pasal nei ten in le lo driver certificate le sarkar na thlangin mizo ni na chanvo reng nei thei to lo turin ani le thla bituk ni ro se ti le ramri chungchanga malak na atan special budget siam ni ro se ti an pom Selui group YMA conference sai phai nei me ka inrin ni khan palaikal khom ten rawan rela Rowling khoma hian branch shang le group executive committee atangin agenda som pali luta heng thi rowel palai te swan pomvekin GEC in heng te hilo bo zui turin anti ani rowel palai tin agenda an pomzinga hian namdang pasal nei tile namdang chungchanga malanga tur agenda pathuma oma chungzinga chuan fil veng branch YMA atanga agenda lut namdang pasal nei te chiat ni thatni ya YMA che dan tur ti chiani ro se ti le Zalen veng branch atanga lut namdang pasal nei ten tuna tanga nei le te chuan in le lo driver certificate le sarkar na thlengin mizo ni na chanvo reng nei thei to lo turin ani le thla bituk ni ro se ti te atela heiba ka hian GEC atanga agenda lut group hwam chunga ILP check run pui nei ni ro se ti te chu soi hawa pom ani ro reling khoma hian ram ri le akai hnoi chungchang po agenda pathuma omboka sai pui v branch atanga lut Mizoram le Assam ram ria hwan loram nei ten an hwan lorama thamwang taka ma an lak le vat theina Selui group YMA in a chulangin mal ro se ti chu soi hawani nuwa pomani a heiba ka hian GEC atanga agenda lut ramri chungchanga malak na atan special budget siam ni ro se ti le phainuam branch YMA atanga lut phainuam le baga inkara excise and narcotics check gate da tura thunei tu hena thlen ni ro se ti te chu soi hawa pom ani Rowel palai te chuan SEG atanga agenda lut state point branch te tlo chwa ni ro se ti tele saipum branch atanga lut sai phai le not chon puin kar leile chep te lei siam zo theilo hi arang lama siam zo ni theinan group YMA in malak ni ro se ti te pom bok ani Niminaraw reling khoma hian YMA le akai hnoi malak na tur sang te po soi hawa pomani a Selui group YMA hwam chunga football tournament nei ni ro se ti te rui hlo do konga group YMA in group hwam chunga chakzokin mal ro se ti te pom ani Selui group hwam chunga rui hlo ngai ti an kol na hmuna group YMA mingin Chanpui na pek ni ro se ti te group in khom pui le ro reling khom thleng tu chanpui na ti sa ni ro se ti te pomani a branch YMA activity in elna report form a hian thalak theru phut tel to lo ni ro se ti le Selui group branch YMA activities report thalak thil tel chin chu ti to lo ni se ti chu pom ani nimina ro reling khom a hian kumthara ro reling khom nei na mun tur tan dol chera pom ani vo in chama dar thum khan Selui bial tu MLA polarin sang aral te chuan sai phai panchayat bhavan VC house chu sai phai khotlang in tangkai taka an man turin a hong puzo khum thanga president village council sai phai kai shwai panchayat bhavan hon na huna hian khwalian
pularin sang aral te chuan sai phaya VC house pangai tak an la nei lo awang le ramri dep khwa an ni awanga ngai poimo ada an ni thu soin ramri dep khwa ani awangin khopoimo takani a maseria na cha a omlo awangin IB thatak sak mek ni in community hall po MP fan atanga sak mek ani thu soin mihal sadatan in hmuntur po ngai tua sak an ni thu soibok Saiphaya HSLC exam center hon ani boka Saiphai khwain ma son zel theina theitop chwa chunjom zel tum thu soibok Panchayat Bhavan hi RGSA scheme cheng noi som manga sakni in fit som ni pali som pani aliana sak ani hemi nu hiana ma sum cheng noi li senga mi har sa ti in muntur alei chu tlo le ngalani a helai muna hian in som mi pangaleng turanga yani a tuna hian deal na hi somsari vera lut to a selui bial tu MLA hian zanin hian selui group y me conference chiak zan chu khwalian ni in man pui don ani nimin chanu dar khatle achan vevel khan aljin ming than zwala kumsom ni pathum sanof biro tuanga kong thar veng chu sipai 16 asam regimena an training na che swalin aboral ni a thudon ani khotlang shwai tu ten sipai ho tu te an biak danin aljina ruang hi vo in tlai dar thum vel khan sipai danangin postmortem tu mani a document ti fel ngai te ti felani nuwa naktuk zir top ni khian silchar thleng thona manga ron thon an tum thu an ho tu de chuan an soya ruang ron thlen hun tur hi soi mai the alani lo ni a thudon ani naktu khian Kolasi District Sports Stadium a Indian Navy le Mizoram chuan exhibition football match an khel dona nimin khan Indian Navy team te chuan Mizoram an lo thleng ani he in kheli MFA Golden Jubilee lom na peng pakhat ani dona in kheli Kolasi District Football Association lamin an thleng dona aboy pui ngai angte an boy puyang football team baka hian Indian Navy Sports Control Board Secretary le official dangte po an local don ani MZP konpui sub headquarters chuan thu chwa siamin an area chunga namdang pakhatin nula khwai khem tumin abei ni in an tar langa meichhia hian chanpui turin midang au nuwa vaipa hi hlau thongin atlan chhia ni in an soi tuna hian omna chin hriat alani lova MZP chuan he vaipa hi alo hmu emo a omna chin hria chuan an mani hria tir turin nge na konpui kho chunga hetiang thil a thleng chu poyan ti thu le a thlen non lo na turin ati swal tu hi phu tok shem na pek an du ti an soi National Tobacco Control Program le Food and Drugs Administration ho tu de chuan min khan Health Directorate Conference Hall din tharvenga Mizoram good kha le tobacco production shang khap le khwa khir chungchanga inron khom na consultative meeting cum training and what saya National Health Mission Director Dr. Eric Zomoyan manpui he hun hi Directorate of Health Services Drugs Controller and Licensing Authority lelsom mapachwawi na kai shwaya Dr. Eric Zomoya chuan khosak changkang zela mishingte kan ol to thule nana ingkai chon theilo NCD in nasatakin minti boy thu soi chuti lai kara heng thil bel cha tura mizoten zuk le mamban san kan lahar satlat mai chu poeti thu soya tun lai hian mizo thalai zinga vai hlo ba ka shikhar alwar hle ti soin Dr. Eric Zomoya chuan shikhar kan ti te hian taksa khoi poidan hi anasa zwal le a kan zawai kan than hara nu le pa te po in chung kwa kan fa te nasata ka zirtina kan pek veka kan vilngun angai le zwalani ati a rampum huwa pa than har ahun to hle ti asoi chut khoma hian gutkha product kan ti shikhar le thil dang te hi India rampuma siam chwa khap na ti chwa ani to a Food Safety and Standard Act 2.3.4 Prohibition and Restriction on Sale Regulation 2011 puina phallo ani ei tureng renga taksata chalo om turani lova tobacco le nicotine omna atel turani lova vaihlo le akai noi zwa tur ta chu cheng nuai ni thleng choi tira shem thei an ni a IPC section za samriat pariak nuaya cheng nuai ni sing sari sang kha jan hi somthum pasari choya shem thei na dan om thu atar langbok voin chun dar som pani khan MZP General Headquarters pisapuya MZP Muslim Welfare Society Mizoram le Central
Mizoram Gorkha Youth Association shrai tu chuan joint meeting an neya Mizoram chhunga namdang dan lawa sumdo na kalpui te dap chhuah konga thoho an rel meeting hi MZP president Lalun Moe Pau tuina kai shuaya Mizoram chhunga namdang dan lawa sumdo na kalpui te MZP in dap chhuah tu mek chu Muslim Welfare Society Mizoram le Central Mizoram Gorkha Youth Association shrai tu chuan tha an ti ani Gorkha Youth Association te chuan achulangin MZP malak na chu choi oma thlop ni se an ti a MZP chuan Mizoram namdang dan lawa sumdon na kalpui te chu an sumdon na ti to pani theinan malak zel an tum thu an soi tun hnaya namdang dan lawa sumdon na kalpui hi atamin alwal he ti share ni a Mizo ming ho asumdon na baka state po na tangin mantlom te in phal na nei lo ten hei hitwal chunga Mizo sumdong ten an tua hle ni in MZP chuan an soya ngong lian zo ka nei ma ti to pani theinan MZP chuan malak an tum ani namdang dan lawa sumdon na kalpui te dap chhuah chungchang hi MZP Special Assembly February ni kwa a Borapan Suri zo fa te chol bu ka nei in an lo rel to a Mizoram chunga namdang dan lawa sumdon na kalpui mek te chu MZP in dap chhuah ni se Mizoram sarkar in ati top theinan malak ni ro se ti bo zui na kal mek ani he malak na hian MZP chu atulangin pol dangpo meeting puizel an tuma ramle namtan malak na ani awangin Mizo mupui te thlop na an ngen ngal bok ani khati zong khatun chuma chanchin thar kan ti chhuah thei ni e